Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nai vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we pv̀ngteriò lvpat mvshv́r nvng kónzàywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 2 tut 13 cì kèní 17 cì vdòng taq kèní íe. Yesu nø rá tiqkvt tìnúng shvnvng svng dìá mì ke vsvng luksuk shvngbe nø ang yv́ng svng dvkúmshì ráì rvt nø angí angmaq svng mvshǿl shvngøtnò we. Weyv́ng kèní dìá mì kvt Vpeu angcè Lewi nø kuyagún rà yv́ng rung da we Yesuí yv̀ng bǿà nø ang svng ngà mèpvng ècv̀n rà a lò we. Wervt Lewi tv̀mbúng nø ang mèpvng cv̀n bøà. Wemèpvng Lewi chø̀m taq v́mpà v́mlv́m Yesu nv́mrūng dvgvp kuyagúnò rì nvng mvrà vl vsvng rì mvme gø Yesuò ang coqcv́nrì nvng tiqdø rūng raì. Kadø íe wani ang mèpvng cv̀nò we vsvng mvme luqe. Ang nø kuyagúnò rì nvng mvrà vl rì nvng tiqdø v́mpà v́m we svng Pariserì kèní dvrá svràrìí yv̀ng bǿà kvt angmaqí ang coqcv́nrì svng ang nø kuyagúnò rìò mvrà vl rì nvng tiqdø v́m nø aq nø nvvl ni nø kadø íe wa røtnò we. Yesuí tá bǿà kvt angmaq svng cìsvra nø shìshv̀n vsvngrì dvpvt zøm mvdvng zà vsvngrì dvpvt wa zǿm dvnge. Ngà nø døngman vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà we mví mvrà vl vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà a lò we. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq ngà mèpvng ècv̀n rà wa nø gvrayí gòò rvtø̀ taq kuyagún pè Mati nø màdvtiqshìshaq chv̀ng tv̀mbúng yv̀ngì. Nvmàlā tv́n tiqpaq wa cv̀nlv́m íe vkàngpèá lvà lò nìnø Kàng Yesuí nø tv́n tiqpaq lā mvgò daqò we íe. Angò lúnkwv́ng svng màshvlv́ngshaq dvchiqshì lúnò rvt rvgaq tø̀mø dvrèrì svng lá dvzaqshì nø nv́ngò pè ínìgø dvciq lvpat muqlàng pø̀hvp svng vdè dvpvt gø dvgá svng dvpvt gø nv́ngò pè í yv̀ngì. Lúnkv́ng lún bǿì we mèpvng wa ràrì dvgø̀lv́m mvdv̀mø bø̀n daq we lúnkv́ng svng tvlú dvdvmì nø dvgǿshàì kvt wa lúnì we lúnkv́ng svng lv́ng lún lúngìe. Tiqmaq nø lúnkv́ng rì lúnò nìgø tvlú màdvgǿshì rvt cúmv̄m we v̄le. Yadø cúmv̄m we nø muqlàng taqlap vdálv́m lúnkv́ng svng cúmv̄m we íe. Kàng Yesu wa we nø shìshv̀nrì vsvngrì dvpvt nø cìsvra mvrá zà vsvngrì dvpvt lè cìsvra zǿm dvnge wae. Ngà nø døngman vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà we mví mvrà vl vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà, mvrà vl vsvngrì kaq gò nvng døngdv̀ngà wa nø Pariserì svng a lò we svng tá lún bǿshà we íe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe svng gvrayí gòrà rvtø̀ taq pv́n vshvt nø cv́n lúnlv́m dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø long laq tuq daq. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmì tvrà dvdvmì bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. tø̀m mvdv̀m vl í rvcv́ng cèrì. Mvcv́ng nvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlì màpó kàngpè dvpvt zúnshàì. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kvt nø tø̀ng nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ngshàì. Muqlàng chø̀m svng mvrø̀n nø, muqlàng laqyà dvtani rvgaq tø̀m mvdv̀m vl í rvcv́ng cèrì. Mvcv́ng nvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlì màpó kàngpè dvpvt zúnshàì. Muqlàng chø̀m svng mvrø̀n nø, muqlàng laqyà dvtani rvgaq tø̀m mvdv̀m vl í rvcv́ng cèrì. Mvcv́ng nvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlì màpó kàngpè dvpvt zúnshàì. Màlì màpó kàngpè dvpvt zúnshàì. Akvt nø svra poí dvshvngò we cv̀mré dvngnøng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni vrá dvkvt cv̀mré nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø pungwà nǿng mvrím cv̀mré rì svng kadø shvngøt dvtulv́m wa we dvng taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq cv̀mré rì nø nv̀mlat gv̀lò we rvtø̀ taqkèní pungwà nǿng shvni mvtuq rvtø̀ høq angmaqò vgo mvcì nø flexible í we rvtø̀ í rvt angpè angmè maqí tring shvngøtlv́m, cv̄nshìlv́m, mvcvt nò dang cv́n døng dvzv́rlv́m gvzá shvla we rvtø̀ mvrím íe. Wervt nøt nvng cing we paqzí barvgu vdè rìí cv̀mré tiq gǿ svng vsvk pungwà nǿng shvni mvhøqò mvrím rvtø̀ taq angpè angmè maqí shúngshì dø shvngøt dvtúlv́m shvlá vtvng í nø gvzá yuqyà we rvtø̀ tiq rvtø̀ gǿ íe wae. Ya rvtø̀ taq angmaqò vgo mvcì nø cvtgvt vrv̀m taq nòn angkíng angmùn dvdvm vjv́ng nøt tvríshì we svng shá lúnshìe. Wervt cv̀mré nøt dang paqzí vdè rìí cv̀mré gòni cè kèní pungwà nǿng rvtø̀ høq dvtúlv́m dvrá nvng shvngøt ràe wae. We rvtø̀ taq angpè angmè maqí shvla we shvngøt dvtú lún nò we í nìnø angmaqí shvlá mvchá cv̄nshì lún nòe. Pungwà nǿng vle ráì rvtø̀ taq nø zònglùng rvtø̀ tuqvtnà í rvt zòng kèní mí nìnø shvnvng taq vl rvmnvng rvmboqrì taqkèní laqyà rìí zíngkéò rvt shaqré rìí shvngøt kà svng tacv̄m mvwáshì longe. Wervt cv̀mré tiq gǿ lvpat angshv́r rvtø̀ í we cv̀mré goqni cè kèní pungwà nǿng dvhø̀ rvtø̀ taq shvlá mvchacè shvngøt dvtúlv́m nø gvzá vchvk we rvtø̀ íe. Angpè angmè maqí cv̀mré pungwà nǿng shvni mvhøqò rvtø̀ taq tiq pv̀n vrv̀m svng cv̄nshì mvyǿ nøt zv́nglv́m shvngøt ràe. Rvtø̀ manman dvtúlv́m vchvknge. Vní vdèdè dvzaqshì wá mvyǿ we dvzaqshìlv́m rvtø̀ zí ràe. Angpè angmè maqí bv̀nlì màdvtú we dang nø màshvla we íe. Vshø̀m góng shànshér shì nø shiqshv̀nlv́m angwawa mèlaqrì zv́rshìlv́m dvtú ràe. Vbì, oqà wá shánøt shvngøt ràe. Pungwà, vléò mvràrì svng sórí wa nø vchvngshì shálv́m shvngøt ràe. Vchuq, shvngōshì vbønshì nø angí shùng nøt shø̀mpv̀n mvrøtshìlv́m, angí shòngò dvrè dvpvtpv̀n røtshì we í nìnø please oqà wa nø røtshì shálv́m shvdúm ràe. Shvngøt, nøt yv̄ngshì shálv́m shvngøt ràe. Vshat, rvmnvng rvmboqrì nvng vrv́m vráshì shálv́m shvngøt ràe. Dvgø̀, dvgá rvmnvng rvmboqrì svng dvbvng shálv́m shvngøt ràe. 10, kà shǿn vyáshìlv́m shvngøt ràe. 11, chø̀m dø̀ngku vdòng taq bv̀nlì dvbvng dvzumshìlv́m angwá jòr we bv̀nlì dvtú ràe. 12, tiqni vdòng taq angwá rà we bv̀nlì yøp rvtø̀ v́m rvtø̀ góng shànshér-shìlv́m nvng shiqshànlv́m rvtø̀ yarì wá yà høq shvngøt ràe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq, angpè angmè maq taqkèní mvdv̀mø dvtúshì dvngrì svng cv́n dvgø mì nø shvngøt mvgǿmshì we vdòng taqkèní mvkuk dvdí roqgal nø tvrà shør ì kvt paqzí dang ABC vrá nø 1, 2, 3 rì svng cv̄nshì mvyǿ nøtní paqzí cv̄nshìlv́m dvtú dvgǿ dv́ngshì bǿì we cv̀mré tiq gǿ í daqe wa lòng svng kv́mnøt taqkèní jv̀ng laqya tiq lòng dø cv̄nshì lúnlv́m dvtú shvngøtlv́m waí shvngbeí mòngzø̀r shiqshv̀n we angcèrì svng loqgal laq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngteriò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Camillus ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m longe. Zìrúngrì kaq roqgar we shànshér pè Saint Camillus nø AD 1550 nøng Italy móngdàn Chieti taq shøq yà ngà cv̀m lvpat taq cìldvp svng bung yà ngì nø gvzà nøt høp we nvng màshvla we bv̀nlì rì wá vléò we vsvng tiq gǿ gø í yà ngì. Ang vsvng 25 nøng taq mònggv̀n byolv́m tvrà svng wa cà nò we rvt angò pø̀caqshøprì shvngbe béá mì weí Petradonia taq vl we Capuchin shvrúngshú zùng taq bv̀nlì wa nø vl yà ngì. Weyv́ng vl dvgvp shø̀rshú svrarì ò dvtú we mòngkàrì rvt gvray kaq kv́mnøt zv́ngshì ráì weí gvray bv̀nlì taq dvzaqshì nø vpnúngshìlv́m nøt rvtshì yà ngì. Ang nø weyv́ngø Capuchin shvrúngshú mvdò svng gònglv́m shvrúngnøt vl we ínìgø angò hí dvciq we yoga rvtnø góng mvlún yà ngò. Wervtnø ang nø vtvngshaq svre dvké we shvrà tiqlòng í we Roma myuqò San Giacomo cìrúng svng di nø bv̀nlì dvzømshì yà ngì. We shvrà taqø Saint Camillus nø dvsházā shóngnøt vjøngí zā vsvngrì kaq vsù ngò nø roqgar yà ngà. Angò bv̀nlì mvdv̀m shóngshì nø dvzaqshì we dvsházā shóngnøt zø̀ng we laqyà shvlárì rvt ang svng we cìrúngò bv̀nlì angkàng tiq gǿ ku gv̀l yà ngà. Saint Camillus nø shvrúngshú vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng we cìrúng kaq vsùng nø roqgarlv́m mvdò tiq mvdò svng gø poqpv̀ng yà ngà. Camillian wa tǿò we we ang mvdò taqkèní zā vsvngrì kaq svng kàngpè Yesu dø dvduq nò nø vsù ngòe. Saint Camillus í angò mvdòrì kaq kadvgvp gø dvká mò we taq mònggv̀n taq dvshà mvhøt vsvngrì mvvlv̄m we ínìgø rvgaq vdòng høq lan nø angmaq svng chutchv́ng ràe wa nø dvká mòe. AD 1588 nøng taq nø we angò mvdò vsvngrì tiqmaq svng Nibel rvmè taq vkǿn we dvjv́ngrì kèní vsvngrì kaq chutchv́nglv́m dvpvt shø̀chø̀mrì svng dvzvr yà ngà. We shvrà taq vsvng chutchv́ng bv̀nlì wa we rvtø̀ zø̀nlìí zínkyo nø lvpat shì bǿì we ang mvdò vsvng vní gǿ svng gø ang mvdòò shvrerì wa nø dvgùng shvring we wa yà ngà. Saint Camillus nø Roma taq AD 1614 nøng ngø lvpat bé yà ngì nø shvbín koqkv́m pè Leo 13 pè taqkèní Saint Camillus nø zā vsvngrì kaq roqgar pè wa nø ring yà ngà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Màdø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀nglap tvrà mvngà ngà tiq gø wa bv̀n mvtà. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvtrì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n svng pè ngà tiq gúng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacè í èshvla. Tø̀ we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gǿ wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètè ngà. Nà tvrà mvngà, ngà tiq gø wa bø̀n mvtà, nà jòr nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀, màtvl màyvp màlíng dø, ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀, nøt shèlø mànà bø̀ngà, shànshér pvlacè, nà svng tvleng shø̀m. Nvrv̀m nøt mvcv̀n svng pè, ngà tiq gø